haino hai tini buagrani nahar mungte buagrani dagi mungbai lama koroi tei thangnai suhainani blaikhe jeng jarok klaimani bagui chuba chuklaikya salma develop ni bisingo Timuk Chandra kamio YTF tei Tripura mothani lokorok koila chini imam phina tisanai media rakna hambai tai tini chung chini selma develop ni under Simbuksa Goran Chandra Parawa kaisa social worker khlaileka o social worker chung chini dol kubangma tongo taibo phaimangya next buskango taibo chini social worker tongo chung o jaga kubangma khlaiyai phunungnani chesta khainai tini in jaga chini Simbuksa Goran Chandra Parawa social worker khaimani karon khai ongkha aro 6-7 পরিবার tongo boro prai 20-25 বছর ongkha in jagao kalbar bo ongya tai lamani yakrai bo kurui oborok non borok thanani phaimani kosto tai wati rok phaigan dai tui kotor lai maya tui rannani no naisingo lai sana nango oborok non nuboi tini sung aro social worker kam khlaileka tai i social worker kam social worker maganai rongno belai khai hambai tai chini Tripura sarok imai khlaiyano thansa mari phunugoi kaisa sugyano sugridi chung chini edisini dabi maya phano chung chini yak bai je mansak puri rokno subalaidi taya mahaino lama hamia thangi maya rokno bo naina nangai tai parawa haya saya rokno bo naidi amai khlaiyano chung chini social worker no next taibo potor khlaiyoi trangnani bagoi chesta khlainai darani sini mungkai sini mungkai ang tabuk sini Simbuksa Panchayat ni kaisa Panchayat body sanamjak tongo o Panchayat body ni ang khoroksa Simbuksa Goran Chandra Parani Tripura mothano naikolnani bagoi leader songjak narokni dolni bungkai sagradi kisa sini dolni bumung ongka chung YTF tai oro Tripura mothar tongo YTF adong rokno chung tini kam khaileka next ni uddesho tamongnai nongni sini next ni uddesho chung